Amigos, soy el doctor Gilberto Castillo Luna, soy catedrático del Complejo Regional Centro de la sede de los Reyes de Juárez, de la carrera de Agronomía y Zootecnia, con ID NSS 528307. Quiero manifestar mi apoyo para el maestro José Manuel Alonso Orozco para que sea candidato a director en el periodo 2021-2025. ¿Por qué el apoyo? Porque él se ha demostrado ser una persona capaz de poder llevar y resolver algunas problemáticas que se han presentado en cada una de las sedes, que es parte del Complejo Regional Centro.